bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Un bia mas ta nos den nos programa di deporte di djaluna pa djabierne. Mi nos a trece bo noticianan di deporte. Bo por confia. Awe nos tin, amo basta con nos tin wea. Boris, con ta? Boris, bo ta ahí? Bo tende ki ta bai tin e dianan ku ta bin ki Sport Week ku kuné? Sí? Ba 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 tende ki nan a papia no? Awel aki rato nos ta kompartí tur lokual ku nan a papia ku nos pa nos oyentenan tur skucha ki ta bai pasa den Sport Week. Bien kos ta bai sosodé den e Sport Week ku ta na kaminda. Saludo pa Feliciano, pa Erika Mercera, pa tur nos oyentenan ku ta sigui e programa aki. Tambe televidentesnan ku ta sigui nos. Un saludo pa mi mama te na Kòrsou ayá tambe tur dia skuchando. Saludo pa Yolanda Eisden. Kuminda Boise tambe. Oye, kai sigur Boise ta sintá serka dje ta wak koe kome nei. Wak kita kai feshelu p'e kome. Sí, nei rumannan. Nos t'ei. Ayera tabata tin presentashon di parti In de Bond tambe ku diferente di e stakeholdernan tur ku ta traha riba e parti di Sport Week, anto nos ta compila e datosnan ey y nos ta bay pa tur locual ca sosode ayera. Nos a pidi nos amigo Boris pa trae e parti ca sosode ayera pa nos sa kico ta bay sosode den e asunto e parti di Sport Week. Bon tardi tur presente, tambe bon tardi na prensa y tambe tur nos siguidor di social media. Awe ta e gran dia cu nos tin e apertura di e di cuater Bonaire International Sport Week. Cuater aña pasa nos a cuminsa e iniciativa aki hunto cu Fundacion Weg'i Number Boneiru y tur aña el a sigui crece. E aña aki nos tin mas o menos diesinku tipo di deporte y e ta dura mas cu un siman. Tur hende ta wak cu e ta yama Bonaire International Sport Week, pero awor aki el a crece asina grandi cu e ta cuminsa e weekend aki y caba te cu sinku di april. Dushi di e evento aki ta cu ta diferente deporte, diferente actividadesnan ta bay tin durante e simannan binidero caminda un y tur por gosa. Muchanan por participa, hende grandinan tambe, tin par di deportenan cu ta internacional caminda di hendenan djafo ta bin competi, tin climanan y asina ey nos tur por bay tambe y apoya cada un deporte bay. Pa mi djis menciona un par, bo tin e famoso Vierdaagse di zwemmen na Parke Tului, bo tin tambe bolas, bo tin e beach tennis ABC, bo tin e biljart cu ta internacional tambe, bo tin tirabon tambe cu ta internacional, tin algun cos nobo cu nos a trece aña aki tambe manera RC Racing cu ta e auto remote controlnan ta bay tin, ta bay tin rugby cu ta internacional, bo ta bay tin aqua zumba na Parke Tului, bo ta bay tin softball tambe, dus hopi hopi actividadesnan ta bay tin durante simannan. Mi ta pidi tur hende pa sigui riba social media, wak noticia, e schedule ta bay sali online pa asina y boso por asisti pero tambe participa. Mi ta pasa palabra pa diputado di deporte, diputado Silberie, cu tambe lo papia erover y despues nos lo corta cinta hunto cu Fundacion Weg'i Number pa asina nos inicia nos Bonaire International Sport Week 2026. Danki. Bon tardi tur hende. Nos di nos parti, di parti gobierno, nos ta hopi ansioso atrobe pa e di kuater bia ku nos ta bai tene e Sport Week aki na ku ta simpelmente pa unu lanta e deportenan mas, sera konosí ku deportenan i alabes hasi nan internashonal. E intenshon ta pa sigui ku nan i kada bia envolví mas tantu tipo di deporte pa asina esakinan bira mas konosí i tambe haña mas tantu hende ku por bai. kompetí i partisipá den e tipo di deportenan aki na nan. Tambe ta e intenshon pa di djafó pa den hasié mas internashonal, no solamente di Aruba ku Kòrsou, pero tambe otro lugánan, otro paisnan por pa bin partisipá i kompetí den e kompetensianan aki na nan. Mi mester bisa ku esaki ta un algu ku bo bisa na Boneiru so tin e kaminda ku bo ta baña bo den kaso ke diesocho tipo di deporte ki nan nan òf di moveshon tambe meimei nan ku ta duna e oportunidat pa pueblo en su totalidat bin hasi uso di dje, bin kompetí òf bin move pa asina demostrá ku Boneiru realmente ta move. Real Boneiru realmente ta invertí mas i mas den deporte pa asina nos tin un pueblo salú pero tambe un pueblo deportivo ku mañan ku Dios ke nos por tin mas kampion pasobra dor di kompetensia nos por krese i komo tal nos tin e departamento di Indebon aki nan ku ta hasi un tremendo trabou pa asina duna e oportunidat pa hasi mas tantu deporte ku ta posibel aki na Boneiru komo tal. Mi ke invitá tur deportistanan, tur hende ku por bin bin yuda, bin partisipá, bin kompetí den e diferente deporte i moveshonnan ku tin kinanan pa asina demostrá kon grandi Boneiru ta. I pabien un bia mas na boso mes ku un aktividat di no un siman pero di tres siman. Danki. Manera diputado a kabi bisa, pabien na bosnan mes, pabien na e federashonnan, na e klupnan, paso ta nan tambe ta hasi e deporte grandi na Boneiru. Nos di parti Endebon ta partners ku nan, kaminda manera mi a menshoná un par kaba, lo bai organisá huntu ku Endebon e Bonaire International Sport Week. Pa mi bolbe bisa un par extra ku mi no menshoná, bo tin e sailing, bo tin e pickleball, bo tin e frisbee, dus ta hopi tipo di deporte tin i e aña aki mi por bisa ku brocha di oro nos tin tambe Concacaf Friendly den stadion di Rincon kaminda ku ta bai tin weganan internashonal. Fin di mart den e stadion di Rincon di futbol. Mi sa sigur ku e fanatikonan di futbol ta kontento ku esaki. Dus ta hopi, hopi tipo di deporte. Un pabien na tur ku a inskribí di parti federashonnan i pa otro aña pa e di sinku edishon. Mi sa sigur diputado ku e lista aki lo sigui krese i mi ta kere e nòmber lo tin ku bai kambia e no bira week mas. E tin ku bira e luna di deporte manera mi ta wak aki. Danki, mi ke yama direktora di Fundashon Weg'i Number Boneiru, Annemarie Mercera dilanti, asina nos por kòrta sinta manera tradishon pa habri e Bonaire International Sport Week. Ok, asina nos a pasa e e apertura, inicio di e Sport Week. Manera nos a comprende cu ta ranca sali e weekend aki bay caba te dia cuater di juli, ta nifica cu ta practicamente un tres siman di sport, diferente tipo di sport ta bay tin na Boneiru. Riba e pantayanan esunnan cu ta sigui nos riba Facebook of nos plataformanan tur cu nos ta Nos tin di television, bo ta bay mira e momentonan cu nan ta corta cinta tambe pa haci e parti e e habri di e Sport Week. Manera bo a tende e hefe di Indebon cu ta Terrence de Jong cu a trece dilanti cu aki un par di aña por ta pa otro aña na e mes ya nos no ta papia mas di Sport Week y nan a subi papia di luna di Mount Week. Mount Week, luna di deporte, di sport aki of sport aki na Boneiru. Esei ta e partinan bunita. Bo ta mira ku Deporte ta on. Deporte ta on na Boneiru. Tin diferente, berdad, tin diferente disiplina di deporte. Pickleball nos a tende, nos a tende di esun di remote control. Tende ya, Boris ki di no, esun remote control. Mi kier Boris ta bay kore remote control. Si. Tambe nos tin e parti di rugby tambe ku ta hasi su entrada un par di aña pasá. Tambe na Boneiru tambe ta den e parti aki esun di sailing, futbol automaticamente no por keda afo, hasta nan a inclui e parti di Concacaf tambe. Boneiru ta sede manera boso sa di e weganan di Concacaf friendly cu ta bay tuma lugar na Boneiru pa den fin di maart entre otro pa 25 no? 25 di maart y tambe 29 di maart ta bay tin sigur un cantidad di wega di Concacaf aki na Boneiru. Por lo menos un cuater wega na segun mi ta era ta bay tin cu bo por sigui. Ke men di weekend nan ta bay tin deporte shonan, diferente tipo di deporte bo por Acudí na esun cu bo ta deseá gusta wak, bo por bai bai tuma tur tipo di informacion cu tin na e canchanan di deporte asina pa bo ta al tanto di tur cos. No lubida den e parti di di e parti di softball weekend tambe. Ta e siman aki, ta 13, 14, 15, kaminda den e parti di Sport Week tin e weganan na Jossy Boekhout Ballpark. Tin diferente aktividadnan en konekshon ku e parti di softball. FFB ta invitá tur e mucha muhernan, ayera nos a tresele, pa bin partisipá na e wikènt di softball na Jossy Boekhout Ballpark durante Bonaire International Sport Week. Kiko tur bo por spera? Guia di coachnan presente, tur material ku bo mester i un fin di siman yená ku aktividat. Kuminsá for di djabièrnè 13 di mart pa shetor, djasabra 14 di mart pa diesunor di mainta, djadumingu tambe diesunor di mainta. E weganan ki ta. Tin Copa Lito tambe ta forma parti di Sport Week esnan. Nos a haña Ryan manda diferente kos pa nos ei, nos sikiera wak ku nos por haña kontakto kuné. Sea ta awe òf mañan, pa asina laga e duna un splikashon, pasobra nos mira tin algun kambio, un lista largu di tantu kos ku Ryan a manda pa nos, ta bon pa nan p'e mes splika. Pasando p'e kosnan positivo di deporte, Papi Boezem ta duna su granito na hendenan di SV Estrella. Alexander Papi Boezem tambe ta duna su granito na e tim di futbòl SV Estrella. Boezem boluntariamente ta drecha dak di e kas di klup di ekipo. Banda di esaki e ta traha un trapi dilanti di e kas di klup. Boezem a kumpra e materialnan i tambe paga trahadó pa yud'é ku e trabounan. Klaro ku mi ta yuda. Mi ta eks hugadó di Estrella. Ta mi tim esaki, Boezem ta bisa nos den su komunikado. Esei ta hopi bon di parti di Papi Boezem, sigur dunando bek na su ex ekipo ke el a forma parti di dje den pasado. Tremendo hungadó Papi Boezem aki, sigur hom. Bon hungadó i te ainda rato rato nos a mir'é move den 50 plus ke man di e tei, Papi Boezem tei. Otro komunikado ku nos ke kompartí ku bosan ta ta lo siguiente. Segun abogado Edward Winkel, FFB a demostrá futbòl mas importante ku haña rason. Pa abogado Edward Winkel, Federashon di Futbòl Bonoriano a demostrá ku e deporte futbòl ta mas importante ku haña rason. Winkel ta reakshoná riba un artíkulo publiká resientemente den Bonoriano ku e título FFB mester diskulpá. Ta trata aki di e disputa entre team di futbòl Young Boys i FFB. Young Boys a entamá un kaso sivil den korte kontra FFB. Despues a anulá esaki mirando ku FFB a bai di akuerdo ku tur e petishonnan di Young Boys. Abogado Anthony Nicolaas a representá Young Boys miéntras Edward Winkel tabata e abogado di FFB. Awor Winkel ta hasi bon kla ku e situashon no a kana kompletamente manera tabata deskribí. E ta enfatisá ku FFB tabata kla pa sigui e bataya den korte, sinembargo Gilbert Gilbert Alberto di Young Boys ta esun ku a aserká e federashon pa solushoná e konflikto pafó di sala di korte. Segun e hurista. No mester lubida esencia di henter e situacion. No ta sirbi e partidonan ni futbol en general pa bringa esaki dilanti hues, e ta bisa. Pa Winkel, esun cu a gana ta futbol y sentido comun. Esey ta e abogado di FFB, Edward Winkel ta trece dilanti cu ta futbol a gana den e parti aki, sigur sigur. Pasobra na mesa a sòrt di regla tur kos promé ku yega dilanti korte. Esei ta sigur di parti di e dos, tantu Young Boys komo FFB. Nos ta spera ku lo bin un pas i trankilidat den e parti aki. Nos no sa ku esaki ta e komunikado ku ta konta pa e diskulpa. Di FFB of cu FFB mes pa medio di Luti Balentin, presidente di FFB, lo tin cu saca un carta oficial caminda nan ta pidi disculpa. Esaki sigur por ta lo bay tuma lugar den e reunion cu tin di FFB pendiente pa e fin di siman aki tambe ta tambe ta forma parti di Sport Week of no? E reunion e reunion di e ekiponan tambe ta forma parti di Sport Week. Ke men por ta eyden, Luti Balentin ta bai duna su disculpa na nomber di FFB na ekipo di Young Boys, asina ey tur hende ta keda na bon cu otro, pas cu otro, futbol ta sigui y nos ta prepara pa caya seis. Hendenan ta puntra mi, Boris, bon ki dia, ke a pasa bo, ki dia bo ta bin, ki dia nos ta ey, ki nacionnan keda pendiente, si ki caucho. Di nos tin cu reconoce cu Kisiki Coucha ta haciendo tremendo trabou pa loke ta e parti di narracion di futbol. Sigur sigur ami mes ora cu mi ta scuchando Siki mi ta mira un adelanto sigur den Siki su forma di narra duidelijk cla pa bo comprende kiko ta treciendo dilanti con e wega ta desaroya ke mi ta scuche tambe con cu mi ta mire. Anto nos ta mir'é, ta men kon ku nos ta skuch'é. Ke men di, No tin nada straño, sigui asina, sigui koucho. Ibis Rose ta masha kontentu ku bo narashon. El a bisa, Bo a gana mi, pero nunka mi si nos no ta apusta tòg. No ta tin kompetensia akinan, ta solamente nos tabata huntu, nos tabata ta hasi e parti aki pa trese e narashon di futbòl den tur kas, tantu na Boneiru como den exterior. Mas bien nos live streaming, nos narracion ta bay pa hendenan cu no por yega stadion. Manera hendenan cu ta biba pafó di Boneiru, nan no por yega stadion Antonio Trinidad. Hendenan manera Ibis, Rose no por yega stadion Antonio Trinidad. Anke mi ta bisa si stadion tabata ta na playa, si ta stadion Kralendijk si Ibi lo yega. Of no Ibi? Ibi lo yega stadion y playa sigur sigur p'e disfruta de weganan sigur di ATC. Anto si e nivel di futbol ta bon, Ibi ta sinta den tribuna principal den e tribuna basila riba tur e weganan. Mi ta kere mas hende lo haciele tambe mirando cu tin hopi hende awor ki ta biba na Boneiru. Sigur e nenan europeo ku gusta futbòl, e hulandesnan sigur sigur gusta futbòl. Anto si nos tin futbòl, mirando ku tin hopi hulandes ton ap den nos ekiponan na Boneiru no. Anto si nos stadion di Playa tabata tei, stadion di Kralendijk lo ta tei, nos lo yena stadion ku hopi di nos habitantenan ku ta biba na Boneiru, tantu esunnan europeo, latinonan, kurasoleñonan, I bonorianonan tur ku ta biba na Boneiru, ku ta di bishita na Boneiru, tur ta bai wak wega den stadion. Hendenan ta gusta ora nos papia di stadion di Kralendijk, pero ta esei ta bèrdat si, shornan. No mester tin dos stadion, un na Rincon, un na Playa. Esun na Rincon ta ei kaba, awor ke mester tin esun di Playa. Si nos ta tin esun di Playa awor aki, no mira ki internashonal Concacaf ku su weganan den stadion na Playa. Hendenan ta gusta, pero ya, nos tin ku trese el esi. Dilanti. Ba mira gobierno hasi algo cu stadion di playa. Hasi algo cu stadion di playa no laga e cos bay perdi. Nos ta sigui shownan ayera. Para ke tomo? Barcelona International Champions League como. Barcelona homo den pitu ora ta falta un par di secondo p'e wega caba den minuutnan adicional cu nan a buta cerca. Para ke tom? M'a buta mi voetbalschoennan dilanti e pantaya di televishon. Bo sa, Boris? M'a buta mi voetbalschoennan dilanti e pantaya di televishon pa Rafinha sco cu e saka su man for den televishon cu e voetbalschoennan. Pero ta Yamil Yamar a mira el a saka su man asin ku e futbolskunnan bisti nan pa el a bai tira e pinalti pa empatá e wega den pitu pa asina Barcelona bai kas sikiera ku un punto anto ku un rosea grandi a laba sobra e fanatikonan di Barcelona ta e e nan ta ta sinta riba un webu di win o no? Amo para ke tom e e wega ta ta interesante ma gosa Newcastle tremendo ekipo amo e kompai ku ta kore na liña na ta yama Antonino ferfelu am tremendo hungador sigur e hungador di Newcastle ei ta asina. Barcelona empatá ayera unu unu, goleada kai, Atletico Madrid a golia e team di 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 Deki Yang aki a golia ta ku ken a hunga? Nan a hunga kontra un team i nan a golia e team ku Tottenham hom, nan a gana Tottenham di Inglatera ku skor di sinku pa seis, sinku dos, anto ta tin un wega di seis si. Bayern Munich a golia ta kua team Bayern a golia? Atalanta di Italia. Italia su futbol a bai hopi atras shownan. Bo, Bayern Munich a golia ketu bai dunando bon presentacion ta ekipo di Bayern Munich un di esunnan fuerte pa bai ku e titulo di Champions League. Bo tin tambe e otro wega ku a tuma luga tabata ta. Liverpool tambe Liverpool a perde aw. Liverpool a perde un nada contra Galda Gata Galatasaray cu gol di Osem Osem Osiem e e e nigeriano inga gol. Kai sigur te inga gol un nada no te. Ah eliminar a inga gol pero nan tabata tin un homenahe na Osiem ayera tambe en conexion cu pa su mama no di cosa tremendo tambe e parti ey tabata ta den Champions League anto awe e grandinan di Champions League me tuma ta berdad cu Boris asina Boris a bisa mi sho nan ta mi ta papia ta Boris di cu mi ta awe e grandinan di Champions League ta hunga anto e un dje grandinan di Champions League ta Esun mas grandi di Champions League ta kon kua ta? Real Madrid ta e team di mas grandi den Champions League? Dikon bo ta bisa asina ei, Boris? Mas titulo. Ah, ta pasobra e tin mas titulo. Ta kontra ken nan ta hunga awe? Manchester City. Para ke Manchester City sin tin hopi titulo den Champions League. No, segun mi ta un biaha ei nan a gana e gol. Yo a ta un par di biaha ei nan a gana e gol. Ta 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 kontra Real Madrid mes, no? Na, no? We tin Manchester City kontra Real Madrid, bo tin Chelsea kontra Paris Saint Germain, bo tin, esei ta un bon wega, esei ta wega ku nos ta ban sinta mira, sigur sigur esei ta bai, bon esun Real Madrid ku ku Manchester City tambe ta un bon wega, paso tur hende ta den expectativa pa mira kon Real Madrid ta reacciona, paso kaminda ke no logra den La Liga. E ta logra den Champions League. Caminda ke logra den Champions League, e ta logra den La Liga ku Copa de Rey ku konai. Ta berdad ku ayi Boris? Nah, bo Boris ki homo, trankilo. Te kua wega mas tin awe? Tin mas wega. Awe tin ke a mesun Sporting. Sporting ta hunga tambe. Esei ta e teamnan di bandi Feliciano su pais nei, Portugal. Si. Si, Boglimet. Anto tin otro tambe. E tre ta ta berdad ta awete grandinan ta hunga no ta awete grandinan mes ta hunga homber ayera ta ta esunnan di peso mediano a hunga saludo pa yelo meno tambe pa picha bel homber picha bel ayera sinta riba un webo ayera Ora ku ku ni manda e manda nada pa mi normal esa manda tur kos pa mi pero e manda nada pa mi hombre pero e ke tende bo punta Michelle Bucau Michelle Bucau ta bisa bo si niki Lamine Yamal a nos abri nos liñanan shona nos abri nos liñanan esunnan ku ke komenta riba e weganan di Champions League ku tin awe asina Hombre, Michelle Bucau ta ki bisa bo sa no, hombre, ke tu? El a mira Lamine Yamal saca man for television cu e reni su voetbalschoennan pa e bay tira penalti, hombre. Sidney, preparando pa e weganan internacional tambe, ainda falta e equiponan otro cu tin cu cabe forma, seleccionnan otro cu tin cu forma pa yega mundial, anto ta den e siman di FIFA. Bo ta bai tin diferente dje weganan ei ta tuma lugá. E último kuponan nos ta bai wak ken ta disiendo di di den Karibe aki, Jamaica ta un di nan i Surinam ta un di esunnan ku por yega p'e parti ei di Sur Amerika, segun mi ta Bolivia tin e chèns pa yega. E weganan ta bai e weganan di parti di Karibe i tambe lo bisa di Concacaf, Zuid Amerika. Ku Oceanico nei ta tuma lugá na Mexico. E wega nei ta bai tuma lugá den e FIFA FIFA Break. Aki na Boneiru nos tin Bonaire Sport Week. Anto durante de Bonaire Sport Week tambe tin FIFA Break kaminda ta bai e hungadornan ta bai òf e selekshonnan ta bai ultimo selekshonnan ku falta pa yega mundial. Nos liñanan ta abrí, ñoe nunka yama we. Awe ta dia di futbòl na Boneiru tambe. Stadion Antonio Trinidad tin wega awe. Ken ton awe? Tin wega awe. Awe ta Uruguay ku Vespo ta un awe. Ta mi amigu Ray Marta ta un awe. Huntu ku ken mi amiga ku ta Elwig. Un saludo pa Elwig. Mira aki presidente di Vespo. Vespo ta su direktiva ta kompletamente di dama so. Di dama so, anto nan ta haciendo un tremendo trabou pa Vespo ei. Now nos bay wak con leu e wega djawe ta bay sali entre Uruguay y Vespo. Tur dos a clasifica caba pa kaya seis, solamente nan tin cu bay wak e posicionnan riba tabla pa nos wak unda nan ta caba. Kisas tin oportunidad. Mi sa, Rayo bisa mi, Vespo bisa mi. Nos tin yamada? Si? Mester refri paña penalti? No, ta ta un bon penalti si, un bon penalti. Un bon, bon penalti, pero m'a mira Lamine Yamal ora ku e penalti a kai kere mi na bis duna e opdracht pa e bai tira e penalti. Bo a mira hala un rosea grandi, no? El a hala un rosea grandi asina aki, anto m'a buta e futbolskunnan di mi na na e rant di televishon. El a saka man, hinka man asina aki ku e futbolskunnan, el a bai tira un penalti eksitoso pa empatá e wega den e sekondenan Di ko ya na duna kuater, kuater minuut nan a duna ota sinku no. Kuater minuut segun mi nan a duna adishonal, pero ya den e kuater minuut e pasa kaba, pafó dje kuater minuut nan ei ta falta e sekondenan nan a buta e pinalti pa Barcelona. Un saludo pa e yamada ku a yama i ku un kier a bai den den aire pa bisa e parti ei. Nos wak kiko mas, nos tin mas hende ku ke yama. Nos no tin mas hende pa yama, nos a sera nos programa awe trempan. Nos, ablief? Ah, ok, nos wak kiko mas tin. Nos ban wak konta basketbol. Interesante tambe na Merka ya. Weganan di basketbol ku a tuma lugá ayera. Tabata den NBA. Nos wak kuantu e skornan ta. Nos a bisa bo yera tambe ku tin tres tim di Boneiru di sinkuenta plus ta prepará pa bai Kòrsou e fin di siman aki pa hunga den un torneo di De Sterren. Torneo di De Sterren kaminda bo ta baña diferente dje streanan ta midi forsa aya na Kòrsou. Nos tin yamada ta drenta aki. Ayera den NBA e weganan ka tuma lugá ayera laga mi dal mi bril. Luif, nos tin yamada? Yamada bo ta den aire. Randy, Boy, Boris, un bon tardi om y na bon bon fanaticonan di futbol. Na prome lugar mi ta felicita bo toch cu bo por a trece dirigentenan di FFB y deporte cu ta Sirberie. Na radio pa bin bisa kico ta tumando lugando cu e e deporte aki na Boneiru. Hopi bon, hopi bon Randy. Anto asunto di kouchi, mi a bisa bo Kouchi? caba. Kouchi para? No, no, no. No, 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 no Bisa papia cu siki, no bisa daña siki. e homber, no daña su nomber No, si. pero Ibi, Pasobra tabo sa di kico, kouchi, Ibi. Tabo di no, kouchi. ta coña me gaya Bi, eto. bisa siki, siki, kla. Siki, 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 Si, siki, siki. A mi ta pidi despensa, hom, siki, siki, siki. Mi ta pidi despensa pasobra pa pidi un despensa no ta no ta kosta nada no. Pasobra tin hende aki na Bonaire ku bo pidi ku bo papia hasi un kos malu nan ta nan ta mustra ku nan ta para riba nan pentestal. Bo komprende? Tende mi a por ntende pa bole ripiti trobe pasobra mi ta haña tristu Randy. Ku laga nos bisa ku nos tin hendenan kapas i ku a bini radio bin splika tur e kosnan, kaminda ku mi ta komprendé ku ora ku nan a bin splika ku FFT, FFB i su presidente tin ku bin dobla rudia. Mi no sa, e kos ta duru, pasobra ta komportá un hende ku ta responsabel pa nos futbòl aki na Boneiru tin ku bai dobla rudia pa un ekipo ku ta Young Boys. E kos ei, bo sa, anto mi ta puntra esunnan ku ta invitado di honor, dikon nan no ta hala e presidente su horea papia cu ne bisa ey bo ta robes. Correcto. Bo ta bo ta bo por laga un cos asina bini den publicidad pasobra e ta haci daño. Bo a comprende? E ta haci daño. Pasobra e ta haci daño anto dolor tambe. Pasobra mi ta bisa no, Randy, no por ta ku bo ta permití kos malunan tuma lugá. Anto bo ke men den tempu di awor aki ku bo ta si ku bo ta kere ku e bon fanátikonan ta apseta manera Rudy. Nan tabata mesora nan ta bèl bisa bo ku ey bo ta pèrdí. Ta kosnan bergonsoso. Bon, mi ta keda te ki nan, ba tende Randy? Anto mi ke pa wak p'e presidente yama, anto p'e bisa, p'e hasi un klarashon, no? Ok. Pidi un bes dikon e ta pidi despensa na e e e bon fanatikonan di futbòl. Ok. E mester yama bisa ku el a hasi un kos ta robes. Bon, Ibi. Òf. Officenan, Randy, mi ke men ku ta e invitado di honor. Ok, bon Ibi. Masha danki. Masha danki Ibi. Lag'e tin un reunion general na tuma luga djasabra weekend ku ta bini aki. Mi ta kere idea na dilanti henter e sala tur ekiponan lo FFB lo pidi su disculpa na ekipo di Young Boys. Mi ta kere esei keda parti interno mes tambe lo ta masha bon mes tambe mirando ku pa mi e parti nan ta un parti nan interno di un organisashon tambe. Nos sa ku ta tin nan nan ta tin nan kosnan. Nos tin Ryan? Nos no tin Ryan. Si nos no hay Ryan wea nos ta lag'é den man di nos amigu Ray Finis pa Ryan bin splika henter e parti di e parti di Copa Lito. El a manda e par di kos pa nos ei. No? Nos tin e? Nos tin, nos tin Ryan. Nos ta bai un par di minuut ku Ryan. Asina nos a. Ryan, felis atardi. Kon ta bai? Felis atardi na bo, Ryan. Felis atardi na bo radio. Si? Ta skucha nos? Si, Ryan, un felis atardi. Um, bisa nos, kon ta bai? Maña bastante un par di uh, komunikado aki di skema. Ku algun kambio riba dje. Konta nos, kiko esaki ta e ta etapa Copa Lito? Bon, e siman ki nos a bai drenta e di tres siman di Copa Lito, ku ta algu sumamente great, lokual ku bo haña souiso awe ta e resultadonan di e weganan ku hunga den e promé wikèndnan, pero tambe eigentlik e kambio di skema mas bien ta insiderá tambe dikon tin meskos ku tin weganan di konsulo, weganan interinsular. Asina tin weganan interinsular ta bay tuma lugar tambe atrobe, di cua tin varios hoben tin cu sali cu e deporte di futbol di cancha di Cruyff, cu ta pertenece na diferente ekiponan na Boneiru, cu ta sali anto ekiponan mirando cu ta representacion di Boneiru nan ta bay den exterior, ekiponan a haci peticion pa cambio den cua esaki ta trece cambionan di schema. Pero mas bien tambe great noticia, un di e motibonan di cambio di schema Ta ku a bin mas ekipo serka. Mi ta kere durante ku Copa Lito kuminsá esei semper nos ta mira den tur e añanan promé ku ora e kos bai publisidat. Un danki tambe na Bos di Boneiru ku ta duna e posibilidat pa nos publiká anto pa nos hasi propaganda pa Copa Lito. Kiko esei ta hasi? Mayornan ta trese nan muchanan masalmente vèlt. Ke men asina un ekipo mas a bini aserka ku ta da mirando ku nos ta den kompieso. Komo organisashon nos a permití esaki, anto nos mester a hink'é den skema ora ei tambe pa e por partisipá durante di Kopa Lito. Kimen e desaroyo ta kanando sumamente great. Ayer anochi, riba djamas anochi, Nos tabata tin nos prome wega tambe di U categoria U 21. Den stadion ayera nochi nos a comprende toch ta tin hende a bay, basta un par hende a bay stadion bay wak ekipo di ATC contra Vitesse den den categoria di U 21. Caminda di ekipo di ATC, ekipo di Ibis Rose cu a sali victorioso ayera cuatro contra un contra e ekipo di Vitesse den e categoria U 21. Mi ke tuma mesora tambe e oportunidad pa invita pueblo riba tur e djamarsnan cu djawersnan cu ta bay bin menos djawers awor, esey ta debí cu tin e weganan interinsular cu nos muchanan ta participa pafó, no ta bay tin futbol, pero cuminsando otro siman tur djamars cu djawers tin futbol den Stadion di Rincon, specialmente pa e fanaticonan cu eigenlijk ta biba na Rincon cu semper ta bin wak wega. Tur djamars ku djaweps tin weganan di kategoria U 21 i manera boso a sa esaki ta un kategoria sumamente interesante pasobra un gran mayoria di e muchanan aki ta hungando den futbòl senior kaba rèddo. Korekto. Ryan, loke nos ke trese la nos keda ku un par di minuut mas. E desaroyo rondó di henter e Copa Lito aki, kon boso a mes ta eksperensiando e parti? Semper boso tin un lema ta usa, disiplina, ku disiplina bo ta gana mas. Sí. No, Renny, esaki ta tremendo, lokual ku nos tin ku bisa, nos tin algun aña kaba ta bayendo for di dia ku nos a kuminsá eindelijk ku e lema, ku ta eindelijk e no ta un lema, e ta un kampaña ku nos a kuminsá kuné bou di timnan kaminda ku nos ta nos ta pone disiplina ta gana mas. Mi ta kere mi mi kolega Carol Winkler a splika esaki tambe den su programa, e disiplina pa gana mas ta mará Renny na un bon boka di premio, ku ta e premio di ekipo mas disipliná. Anto esaki mi ta kere ta un ehèmpel ku futbòl den region por tuma di dje i pa mira kon esaki ta desaroyá. Pasobra e ta algu ku bo por mira ku apesar ku mi ta haña jammer ku nos ta eigentlik separá e dos kategorianan for e otro, bo tin futbòl senior na Boneiru i bo tin futbòl hubenil, pero nos tin ku bisa pa algun aña kaba futbòl hubenil ta drai zetá, ekiponan ta kontentu, ekiponan ta partisipá, nan ta ekspresá tambe kon kontentu nan ta i kon nan ta eksperensiá esaki. Mayornan t'ei tur wikènt. Kon kayente ku kos ta, nan ta sali felis for di weganan, pasobra emoshonnan semper ta keda haltu apesar ku ta mucha. Pero ora bo ta mira kon e desaroyo durante di e ultimo añanan aki, ora bo ta papia di, ta p'esei semper mi ta bisa, ora bo ke bo ta papia di positividat, papia tòg un tiki di e futbòl hubenil di Boneiru, pasobra einan tin hopi kos positivo di papia di dje. Ok. Awe ta dia ku e titannan tambe ta hunga, tantu na Europa komo na Stadion Antonio Trinidad. Ai si, Boris a Boris a bisa tur lokual ku ta tin ku bisa kaba den programa. Awe e rei di Champions League nan ta hunga, mi ta kere hopi hende keda sin wak televishon ayera, pero awe si bo ta haña tur hende kablá dilanti televishon. Asta e fanátikonan ku no ta fanátiko ta dilanti televishon pa wak wega. Danki Ryan. Esei ta Ryan, nos a kombersá ku Ryan ka trese splikashon di parti di Copa Lito. Shona, nos ta yega na final di nos Programa awe, manera kustumber, nos ke deseá bosnan tur klase di éksito. E fanátikonan di Real Madrid éksito pa nan awe i esunnan di e otro ekiponan tambe éksito pa awe. Ta un plaser, te mañan ku Dios ke. Punta Blanco Chicken Farm shownan Punta Blanco Chicken Farm manera semper nan tin e un galiña pa un dollar un galiña un dollar dos galiña dos dollar tres galiña tres dollar dies galiña dies dollar shen galiña shen dollar para ke tur kantidat di galiña tin na Punta Blanco Chicken Farm Bo por yama nan na numero di telefòn shete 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 sinkuenta diesdos. Mira ki sali bai buska bo galiñanan. Mira ki galiña tin de sobra homo. Sport Week ta den den tapar aki na no. Mira ki galiña riba grill tuko. Galiña di Punta Blanco Chicken Farm. Anto segun ku bo ta bai pariba bo ta sa na unda nan ta pasobra e galiñanan mes ta reda nan mes. Tene bo ta tende koko-koko-koko koko-dek. Ta webu nan ta buta. Anto bo ta tende den fondo, Kokoyoko! Esei ta e gainan. Kumpra nan tambe. Pasobra ora bo kumpra nan, bo benta nan den fòrnu, den wea, den panchi, unda ku bo benta nan, nan tambe ta bira galiña. Galiña. Rey Firework amo, Rey Firework aki ta tira vuurwerk, nos shownan di vuurwerk rond Boneiru pa bo. Bo tin yam'é shete siman delantá si. Shete siman delantá bo ta yama Rey p'e prepará tur kos, pa tur kos ta bon organisá, pa su bo show di vuurwerk ta tremendo. Su number di telefòn ta shete ocho sinku, nuebe tres, sesenta. 795 03 70. Yam'é awor aki mes pa aki shete siman bo tin bo show di vuurwerk tremendo serka Rey di Firework. Wah! Kik mas bo ke? Flamingo Heavy Equipment. Esakinan ta espertonan den chupa burput ta hasiel e limpi limpi pa bo sekel e seku seku. Hendenan di Flamingo Heavy Equipment di Robbie Soliano y tambe Willy. Nan ta ofresé bo binti kuater ora di servisio shete bia pa siman, doshenti, 356, 65 dia pa aña. Nan ta duna bo e servisio di chupa burput. Yega nan ta yega hisa e slang i benta den bo burput asi shup! Chupa tur kos sekele seku seku. Tambe nan tin servisio di Servisio di laba bakinan grandi, nan ta duna servisio di loader, bobcat, vacuum, truck, backhoe, bulldozer, esakinan ta pa si bo ke rosa tereno, kunuku, whatever, kiko bo ke hasi, ta hendenan di Flamingo Heavy Equipment ta duna bo e servisio aki. Nan number di telefòn ta shete ocho seis, 25 55, shete ocho sinku, tres shete sero tres, 700 64 79. Rewind e bek anto bo ta bolbe skucha e numbernan pa bo por yama nan. Anto nos ta bai kome na Oh mira! Ey, kon a bai ke sopi yera Boris? E sopi ta ta bon? Mira ke! Nos a yega dal Lupita un grito, Lupita, sopi! Anto hala e funchi pa nos. Lupita bai hala e funchi mesora. Mesora nos a sinta warda ku pasenshi asina aki, Lupita hala e funchi. Mira ke! El hala e funchi manera bolo no. Mará, bon mará, e e. Homber, Lupito ta maestro den hala doi funchi, hom. Awe nan tin lasaña di carni, cabes cu higra, e e, coi ta bon, cabes cu higra, bakiyau, pisca salu, filet di mulato, chicken kusmla, mira ke menu ta grandi we, hom. Y tambe famoso sopi cabrito, ayer nos a dal e sopi cabrito y tremendo, hom. Nan tur ta wordo sirbi cu batata fresco asá, batata fresco ala sea su so, Ku spinashi, berdura, rebé òf salada bèrdè bèrdè. Anto si bo doño trabou no ke pa bo sali bai kumpra kuminda, bo ta yama e numero di telefòn 796 28 26. Nan ta trese kuminda pa bo te kaminda ku bo ta. Bo ta kome sigui tra bo doño trabou ta keda masha kontentu mes ku bo. Kome no mira shonnan pasobra bo kome no o mira. Wak bo ora su kara el a bira un tik dia mas yòn. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bendebo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, Pan ku salada di karkó, pan ku salada di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, binti ocho ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights y towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 3845 of 717 3848. Tambe na celular 796 3845. Stone Crusher NV di nos amigo Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan, bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko. I nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganadó. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real. Tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru. I ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 6366. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Store. Bo mester di un perfume, Tung Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin machine di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan mesa, paña di mesa, tent, seven days, tayo, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe, divorsio a dal aden. Bo ke invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan, yama libremente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pòwis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i berdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un crew na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na 7 7 22 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Web Boneiru ta informá tokante trabounan di mantenshon na e ret di distribushon di koriente djabièrnè diestres di mart di mitar di nuebe di mainta te un nor djatardi den bario di Playa Pariba, den Kaya Finlandia. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Mirage Beach Club presenteert vrijdag 13 maart Orange Grove live on stage. De populaire band die in 2024 en 25 de sterren van de hemel speelde, keert terug naar het strand van Eden Beach. De vele fans op Bonaire kunnen rekenen op een feel-good experience. Met een unieke mix van reggae, rock en rap. Daar wil je bij zijn. Vrijdag 13 maart, Orange Grove. Tussen 5 en 10 bij Mirage Beach Club. En de toegang, die is gratis. For di Boneiru pa rònt mundu ku bo Bankomatiko Plus. Tarheta di kredito yen benifisio ku fiansanan di outo personal i hipotek mas faborabel. Esta un alegria grandi online of den branch. Nos ta MCB, nos ta huntu ku bo. Trahando henter aña pa bo ku amor, kontribuyendo na mihó Boneiru. Tur Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyentesnan, televidentesnan, bon tardi. Aki bek nos t'ey den e programa Biba den Union. Mi ta spera cu tur hende ta ok, esnan cu no ta ok, cu ta malu, bon salud pa bira mas miho, beterschap. Y hendenan cu ta na trabao, nos ta bisa enjoy di bo trabao, spera cu bo ta enjoy e. Y tambe nos ke bisa e Oyentesnan ku ta ei ku nos i televidentesnan, bon bini bek. Awe nos tin atrobe nos mes un invitado, ya, di siman pasá ku tabata kera animá e programa, ku tambe ta kera bin, el a i hopi interesante, manera tur hende konosé ta Rey Finis, pero tin un algu su tras, pasobra ta tin un petishon, ta tin petishon pa tin un vervolg, dus pa un. Meneer por yuda mi. Sí, sí, un vervolg. Sí, ta no, na papiamentu nos mester sabe. Sí, sí. Ke mi tampoco no sa e palabra, pero mi ta hañ'é, si ora mi hañ'é mi ta bis'é. Ok. Anto Boris, nos ta kema bo welcome back. Sí, Danki sí, Dios, sí, danki sí. Dios bo ta ei ku nos, ku e situashon a pasa tras di lomba siman pasá. Anto nos a ke sigui inderdaad ku e vervolg, anto nos a yega na un punto hopi interesante hunto ku Feliciano, ku Rey, siman pasá. Ku nos a pone énfasis riba dje ku ta e emancipatie. Emansipashon. Juist, si, emansipashon. Di eigenlijk emansipashon di hende muhé. Juist, di hende muhé. Meneer Rey a bin ku un punto hopi importante, manera bo sa mes sa, nos a kumsa ku e programa, esaki ta di nos kuater seshon ku nos ta huntu ku otro, nos a kumsa ègt na e parti di mas abou, ainda nos ta einanan. Nos ta ke sa mas tantu ta ken ta meneer Rey Finis, anto kiko el a haña di programa esei nan tur el a bisa, pero nos no sa ainda den verdieping, el a konta kosnan hopi importante ku el a studia na Boneiru kon su situashon ta ta, ta un rinkonero e ta, i djeinan meneer a bai Kòrsou bai studia, di Kòrsou meneer a bai Hulanda i di Hulanda el a bin kas bèk. Si, anto den esei tabata tin algun liñanan kòrá ku nos lo bai bèk riba dje despues, pero Nos ke bai sigui ku e parti aki ku ta hopi hopi importante pa bonerianonan sa e informashon ta kon bin pueblo a kambia paso einanan nos ta awor aki riba e liña di kon nos mes ta reakshoná kiko a pasa ku nos mes nos ke sa nos ke bai bek na e wortel dus na e rais pa nos sa hey kon a kuminsá pa nos por kana ku otro yega na un Sena ku nos tur por komprondé otro mas mion, yudando otro, pasobra nos tur ta siña di otro, esei ta hopi importante pa bisa, ami mes ku ta representando i dunando e programa tambe ta keda siña tur dia di nobo. Esei hopi importante pa bisa. Meneer Rey, welkom atrobe, danki ku bo ta available anto ku nos por sigui. Nos trayectorio hunto. Danki un biaha mas, oyentenan manera nos sa bon tardi. Mi di mester introduci mi mes pasobra cu ya bo sa bo ta bo ta platform toch riba cosnan positivo, cosnan laga nos bisa desaroyo di bo pais. Bo ta papia di dje tur ora. Anto ya manera bo ta bisa ta hopi great caminda cu abo ta trece e partinan cu un pasobra ta hopi hopi Tin hopi gremio no y tin hopi cosnan den den un pais caminda cu cada uno tin cu haya su lugar pa e desaroya y pa e conta su cosnan. Y ta biniendo bek siman pasa nos a combersa ma haya hopi reaccion. Tambe ku tende ki e kos ta great, ku ta konta kos di antes, reakshoná na na radio mes, na bèl nos ta tin diferente reakshon na haña sierto kos prèt, sierto kos serio, sierto kos wega, anyhow ta tin kasi tur kos den dje. Anto ta p'esei mi ta bisa bo mi ta haña hopi great ku un hóben manera bo ta interesá pa sa laga no bisa bo pasado. Sigur sigur. Anto esey Bo ta yega na un punto paso den bo hende su bida tin e tin e tin momentonan di ora bo ta chikitu bo mes sa mi sa mi sa bo bo ta traha na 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 Mariadal pero den ora ku bo ta siña psikologia pa dosente òf pa jufrou di skol meneer di skol tambe tin bo ta siña kon e E adrelina y con e e proceso di un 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 ser humano ta. Esey a mi siña do ta p'esey mi ta interesante como maatschappelijk werk. Si. Juist, un co tambe hopi bia si nos ta tira fo den nos enseñansanan y den nos maneranan cu nos ta siña e parti di religioso, e parti biblico. Esei nos ta tir'é fo hopi bia, pasobra ku esei tambe ta un parti hopi importante den e edukashon di un hende. Anto nos a esei nos a but'é un banda. Siman pasá mi a bisa bo, bo tin tres piedra di fogon. Esei ta e mínimo Ku bo por buta un wei ariba dje pa bo kushiná bo sòpi ku bo sto bai kabritu dushi. Exactamente. Ménos ku ne no por. Anto kiko e nifikashon di dje ta? Si, anto kiko e nifikashon di e piedranan ta? Si, si, e nifikashon di e piedranan ta e pilarnan ku tin den komunidat. Na dado momento ántes e tabata, bon, siman pasá mi a kaba, e ta skol, religion, misa, kas mayor. Ke men di e tres puntonan ei tabata tin komunikashon fuerte ku otro. Ke men di loke kas bisa, misa ta bisa, religion ta bisa, skol ta bisa i vise versa. Pero awor aki Bo ta haña dor ku e entrada. Aina nos a diskutí siman pasá despues di programa ami ku bo ku Feliciano. Sí. Anto esei abo haña asina tantu interesá Pa pueblo sa. pa nos papia di dje. Sigur, sigur. Wak, e koke hopi hende sa ma Paso pero ami ora mes bo no tabata sa. Sí, sí, Sí. sea, korekto. Tin tin hopi hende sí sa, anto ora bo tres'é dilanti nan ta bisa, ah, bèrdat, ah, bèrdat, ta asina, ta asina. Pasobra. Wak, un hende por lesa, siña, manera geschiedenis manera ku e Hitler, ami a les'é, mi a tend'é, pero mi no a bib'é. Pero e asuntu di Boneiru for di aña, laga nos bisa sinkuenta i sinkuenta, la, sesenta te ku awe 2026, m'a bib'é. Bon ta tin un momento ku m'a sali fe Boneiru, ma esei ta nifiká ku mi no sa, pasobra ora bo ta biba den eksterior, ke reminá di mi sa ku abo a eksperensi'é, ora bo ta biba den eksterior, bo ta sinti bo Mas boneriano ku esun ku keda akinanan. Ami semper mi kurason a bati pa Boneiru. Juist, ke men di abo ku a bai afó, dos ora mi bisa abo, tur hende ku a bai afó, bo ta sinti mas p'e lugá ke hende ku ta biba akinan. Absoluut. No, mi sa ku hendenan a sinti, pero por ta dor ku bo sinti mas falta, dor ku bo mes no ta na kas mas. Korekto, Anto e korekto. atenshon a hopi grave di mi ke bai bèk, mi ke ta na kas. Juist, juist. Anto Esei ta buta ku nos ta nos ta nos ta djaki, nos ta sinti pa e lugá aki, anto tin ora mi tin ku bisa si lástima pa esnan ku ta buska moda di destruí nos, pasobra nos mes ku nos mes tin ora ta destruí nos mes. Anto esei mi no ke pa e e pasa hopi mas. Mi ke. Sí, pero si nos bai un ratu riba e parti ei, hopi ami mes a ripará anto, nos ta papiando over di un karakter, un machinisme ku tin hopi inkonsientemente den dje. Dus e no ta algu ku tin hende ta hasi konsiente, pero ta inkonsiente. E ta bai hopi mas profundo ku nos mes ta kere. Anto mi ta kere ku ora ku nos haña sa esei, Nos no ta bai kere ku yende ta kibra nos, pasobra nos ta bai traha riba nos mesun fundeshi, anto dor di nos fundeshi nos no por pensa ku yun yende por hasi esaki. Ta bai tin hopi challenge souiso pa ku bo mes kon mi ta deal bek, kon mi ta. ta reflehá, kon ami a aktua, kiko mi ta, bo sa, e ta e ta algu ku bo tin bai ègt para ketu pa bo bai focus riba dje. Anto nos no a lanta ku esakinan, nos a lanta mas tantu keda ketu, wanta, guli, pero nos no sa kon nos a, juist, nos no sa kon nos a deal ku nos mes komo persona. Si. Ta p'esei mi ta masha kontentu ku bo komo hóben ku a purba tuma e, ku a tuma e inisiativa, no purba, bo a tuma e inisiativa pa bo por trese esakinan padilanti. Tin ora tin hende no ta gusta, pero e ta realidat. Anto bo ta purba moda di trese e realidat padilanti pa nos hendenan por, laat nos bisa, analisá kon tabata ta i kon mester ta. Esei mi ta haña hopi importante. So, na dado momento nos a sali, nos a sali fe e liña korekto. E lugánan aki, manera awor aki tin un hende no, tambe ku bo por invitá ta hopi bon ta Rudy Jacobs. Esei ta e parti di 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 komo si bisa parti religioso. Anto hopi bia religion ta bringa ku otro, pero uiteindelijk religion Ta un kos ku por drecha, ku ta drecha hende, no por. E ta drecha bo. E ta drecha bo. Anto esei nos mester bai bek na dje, anto bo ta mira kon nos hubentut ta krese bon. Sí. Sí, ok. Mi ta kere duna un aanvulling so, mi ta kere tambe ku ora manera mi a bisa kaba ora bo bai traha riba bo mes, anto un kos ta bunito tòg pa nos por share awor aki ku nos ta den aire. Korekto. Ta bon pa bisa ku si bo sa ku nos tur a lanta ku un kurason bunita, nos tur a lanta kontentu, nos nos tabata chikitu, ya, nos a pasa den hopi eksperensianan. Anto manera nos a bisa basta bia kaba over antes ta físiko e slabitut, anto el a sigui e parti mental. Anto dor ku nos no haya tempu pa hey, kon nos ta para, kon mi ta wak mi mes, kon mi ta traha riba mi mes, semper tabata un otro. Anto mi ta kere ku nos tur sa ku tur hende nase ku un kurason asina lif, bo sa bo ta pordoná, bo ta ègt pordoná tur hende, bo ta bai komprondé. Anto tin bia depende kon bo mes ta, anto bo aserká un hende, anto e hende ta bai konfia bo, e ta bai bisa bo sa e problema ku nos ta pasa asinchi, nos tur ta pasa den problema. Tur dia di nobo tin situashonnan ku ta challenge nos, anto ku ta saka bo fo'i bo kueru. Anto manera mi a duna tur e otro puntonan di. E emoshon, e emoshon di kada persona, rabiamentu, tristu, tur kos ta un kumsamentu, no? Dus es bo un kos a pasa bo den situashon, bo tristu, por ta tin hende a yora, tin hende no ke saka niun lágrima, pasobra nan no a deal, nan no tin mag ekspresá nan emoshonnan, anto e bira un rabia, e rabia bira un odio, e odio bira algu, anto esei nos tin ku kibr'el bèk, pasobra ami ta keda kere ègt ku tur hende. Ora nos tur a drumi anochi of por ta tin no ta drumi anochi dor di stress, tin cien cos den bida, ami si ta keda kere cu tur hende den nan curason, mi sa y nan mente nan tin nan ke haci algo bon, ke men nan ke haci e bon, pero dor di tur e locualnan cu nan a falta, tur e nivounan cu nan no a pasa den dje pa desaroya nan mes personal, a pone cu nan a den e ta un overlevingsmo, con bisa overleving? Ta un. Na papiamentu. Overleving. Tiki tiki boso bai yuda mi den papiamentu si. Sí, sí, pero tin ora mi tambe tin e problema ku papiamentu. Disculpa oyente. Awel si. Pa bo sobreviví. Juist, a te palabra. Nos tur a keda biba hopi den e survive mode. Anto den survive, ya nos a keda survive. Anto ki ta pasa? Nos daña tempu pa nos por reflehá. Pa nos por verwerk e situacion ke men di echt pone atencion riba dje, anto pa nos por verwerk pa nos sigui bai. Pero tur dia nos a sigui carga, sigui bai, sigui bai. Anto enanan ta bira ku bo ta blokea bo mes, bo ta buta, si, nan ta pone pone un masker, nos ta pone un masker anto pa nos por deal ku bida. Si, pa nos deal ku bida paso, ya, pa deal ku bida paso no sa mas eigenlijk kiko tin ku hasi. Anto tempu ta bai lihe, trabou, kiko. Ki me e ta bira asina un stress, un spanning ku bo bira asina malu, zeg maar, mental, dus asina. Pero laga nos bai bek riba e Ma e kos ku bo ta bisa ei, bo tin rason pasobra bo sa kiko tin hopi hende na Boneiru aki, bo no na Boneiru, na mundu, nan tin manera di bèrgwensa di di ekspresá òf puntra algu. Nos hendenan sigur. Bobo, pero nan bisa, ah, e ta bobo. Pero no tene miedu, manera seka ami bo mester tene miedu. Ku pa puntra algu si bo no sa. So, por ta bo por hasi un pregunta, mi tampoko no sa. Awor ta bobo mi ta. No. Pasobra mi no sabi e Pero kos. esei nan no so Punto. siña kuné, esei ta e kos. Anto manera ami mes mi ta ta un mucha mi ta tin asina tantu bèrgwensa as den mi bida. Si, mi ta ta un mucha hopi shy. Ablief meneer, si meneer, ke men asina mi ta ta. Pero tiki tiki mi a pasa den mi situashonnan, anto buska yudansa profeshonal, di mes mi ta pafó. Esei tambe nos ta tin rekonosé ku akinan tambe nos no ta tin tur e e organisashonnan pa por yuda nos riba sierto kosnan. Tabata tin tur kos pero mas eigenlijk no ta asina profeshonal. Ami si ami sinta tin bèrgwensa, mi ta leergierig semper, mm leergierig, mi ta ansioso pa siña tur tur kos ku mi tende ku no ta. Awor mi tin ku bisa un kos, si liber di malu mi tabata a puntra. Si, ok, bin bek, wanneer bo bisa awor ei riba e lokual ku nos a palabrá eigenlijk pa awe ta e emansipashon di hende muhé. Ok, mi ta kòrda ora mi ta chikitu, a nanse, a bira e emansipasi, e emansipashon di hende muhé. Hulanda a emansipá 250, 200 aña pasá. Esei, esei nochi, nochi por, nochi por konfirm'é pasobra nochi ta hopi vèrsá den e kosnan ei. Pero en todo kaso, Boneiru a kuminsá den añanan, laga nos bisa, 60, zestig. Seis sero, el a kuminsá ku e emansipashon ei. No, no, no Boneiru so, Boneiru, ke meni Antias, es tempu nos ta Antias. Anto e kos ei a kuminsá lanta hopi na Kòrsou, di Kòrsou el a bin Boneiru. Bo mester hopi, ta hopi kos ta kuminsá na Kòrsou, despues Boneiru ta tum'é over. Esei ta e realidat. Anto, ki ta pasa? E emansipashon ei a trese masha hopi kiebro den. Oyente, mi, mi ta na, mi ta na radio, mi no por kue telefon wor aki. Si, Bo ta riba pa stil. kue Boris? Si. Si, anyhow, mira aki, bo ta haña ku e emansipashon ei a buta ku. Tantu e hòmber i e muhén no a komprondé e emansipashon ei. Dikon? Einanan bo ta haña ku e muhénan tabata komprondé hòmbernan malu i e hòmbernan tabata komprondé e muhénan malu. Pasobra ora e muhénan a lanta, nan a bisa, Tende ki! Para ketu bosnan, pasobra no ta hende muhé, no tambe por, no tambe kiko, no ta. Anto e hòmber a tuma e kos ei komo un ofensa. E kos aki ta ril ril. Anto ora el a tum'é komo un ofensa, einanan e el a hopi hopi hende kasá a bin parti. Einan e kos a kuminsá kuné yunan ta kai bou di. Un mayor, òf e mama, òf e tata, òf wela. Mi tin wak puntra bek pa nos komprendé tiki mas mihó. Dus, ora ku esaki a sosodé, anto ki efekto e tabata tin e emansipashon? E efekto ku ne tabata tin, bo a haña hopi mucha ku ta kai bou di un mayor, anto e no tabata e e no tabata e normal pa e hendenan de tempu ei. Pero kiko pasa ku e. Hopi a frakasá Pero komo kiko a pasa ku e muhé edukashon. ku e meneer ku e mevrouw? Kiko a pasa ku e parehanan? Ok. Pa mi bai bek un ratu. Esei bo ke tende, no? Sí, pa mi komprondé, pasobra mi no ta komprondé. Sí. Na dado momentu, famianan tabata bai bon. Famianan tabata bon. Pero a bin un fluho Den aña 60 a bin un fluho djafó. Eigenlijk mi no ke bisa e hendenan, pero mi a spera ku manera Feliciano ta bisa siman pasá, bo no mester bisa esei no pa diskriminá, pero di otro un banda no ta diskriminá pasobra ta esei ta e realidat. Anto si bo papia di realidat no ta no ta diskriminashon. Kompartí Of ku laga nos nos. bisa un realidat por ta un diskriminashon tambe pero e ta realidat. Pero tin mag e kompartí Si, ku nos? oke, oke. Pasobra ta bira un Wak, tiki laga manera bisa si. e e parti di e e. E parti San Domingo, e parti Colombia, e parti latinonan ku tabata drenta Boneiru, anto nan a duna un toke, e muhénan vooral, e muhénan, nan a duna un toke ku a desviá nos hòmbernan for di e normal. E koki ta realidat. Ah, ke men di e. Un ta un ta un versje, no ta un ko ku mi a sinta pensa, ta ko ku mi a bib'é i eksperensi'é. Ok. Anto, ke men si mi komprondé bon, ke men di e muhénan a bini kinana, latinonan, spañó. Si. Anto e hende hòmbernan, kiko? A kai den nan trampa, hopi biaha. Nan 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 ta kobra nan penshun, nan ta entreg'é na e personanan aki. Nan ta anto laga na kas mama, dus nan kasá ku e yu ku tin ku bebe lechi, pasobra ántes hòmber tabata traha trese sèn kas, muhé ta keda kas tra muhé ta keda kas anto sòru pa e yu. Anto ei e emansipashon a bini na dado momento ku e hòmber, no e muhé a kuminsá bisa no, Nos tambe tin ku traha, nos tambe ke traha, nos ta te ku awor aki bo ta haña ku hòmber i muhé ta traha ku nos a bira hopi gelijk, pero den e tempu djawor nos a bin komprondé e emansipashon ei ku nos ta drechando i ku ne ta bai mas miyon ku ora la originá. Anto bo ta haña e ora ei ku Wak bon den tempu djawor tin hopi di e stroming ei ta bin Boneiru, nan ta gara e hòmbernan, pasobra nan ta tin mas, nan tabata tin mas, ya, kon pa bisa ku ei. Ami un kon mi por kòrda dia mi ta chikitu, tin ora ora bo bai Mama bisa bo, hey, bai kumpra algu na chines. Anto un voorbeeld, bo topa un hende, no ta nada di discriminacion, No. pero bo topa hende, mi tende nan bisa e hende homber, hola papi, papi kiko papi, Sí, ke men sí, hopi sí, sí. aandacht, ke men Sí, hopi hopi atencion. aandacht, pero Anto ta aandacht p'e saku, p'e sèn, p'e Oh. kos. Paso, antes tur hende ta traha na kas. Tur hende tabata traha na kas. Bon, hopi, laat laat mi bot'é hopi. Ke men Tabata hende ta traha hende na muhé? kas. E hende muhé, Ah, e ok. ta drenta ku e hende hòmber, e ta kita kas, e ta kita sèn, e ta kita Oh. penshun, e ta, ey, bo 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 por maginá bo dia mi, so ta p'esei mi bisa hende, hopi hende no, mi a biba e kos aki. Mi ta traha mi kas, e kos aki tabata na 2000, dje, oh, diesnuebe noventa i nuebe, den ki branai. Mi tabata bes ta tra trahando mi cas, anto tabata tin un guy ta ta traha pa mi, anto un guy conoci den Bonaire, el a muri caba, e conoci den Antia, e ta boxdo. A yega un mucha di diesocho, diesnuebe aña, a yega papia cune cuenta di e pension. Awor mi pregunta ta. E ko keda nos trae tu hende keda wak un muchi mucha yong sine ku ta bini ay amor mi amor bo mes sa Luciano ta bis'é Fred tende ki kiko kiko e ama firma e ta kobra su penshun ke kon ay e no ta ni famia ni amiga ni nada nada Anto ta bai ku di e henter e homber. saku maron Ablief? Henter e sèn zeg maar tur Si e si si saku. si si e ta nan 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 ta hasié. Ta ke men di ta algo awor aki mi a spera nan no rabia ku mi ma pero ta realidat anto si bo rabia ku realidat anto yori mi a bisa hey bo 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 celebro no ta funciona bon anto esei a buta tambe ku bo ta haña hopi famia a kibra hopi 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 mes den Boneiru anto mi ta bisa bo tambe kiko a pasa tambe ku mi mama ku mi tata na dado momento. Mi mama na Rincon nan a lanta Dames Club. E Dames Club ei e cabesantenan tabata hendenan muhe, manera nan ta bisa muhe balente. Ta p'esei tin ora mi a tende nan bisa muhe balente, mi ta e e seca mi e por zona negatief tambe. Pasobra bo a comprende so mi mi ta corda con muhenan balente. tabata instigá tur e hendenan pa bisa, Ey, ta hende aki, bisa bo kasá no, un te ta manda, nos tambe por manda. Ke men di e influensha ey no tabata bon, ku nan no a emansipá bisa nos ta manda. Bo, bo ta komprende kimi ke men? Sí. E ora e kabes e hòmber ku e muhé nan dos ta diblerá, nan dos, pero na dado momento e muhé a resistí kontra e hòmber i e hòmber a tuma e kos komo ansi legu mai bo bai, e ta bai kuné e otro hendenan ei, nan ta keda einan, nan ta trese tur nan salario pa nan tur kos. Mi ta konta bo un kos ku a pasa na Kòrsou, por ta bo na kere. Tabata tin un meneer, e ta traha nechi nechi, anto na na su trabou nan tabata tin nan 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 ta cumpra un biyechi, un tabla, anto nan ta partié na trabou. Mester nos ta traha huntu, ami tres, abo sinku, Boris kuater, bo sa asina ei, mi kier sa dies pida tin. Nan ta partié. Awor, ta tin un un meneer, e ta tin e gran parti. El a yega trabou, e ta un prome januari. El a yega trabou dos of tres januari, tur hende contento pasobra nan a dale premio mayor. Nan a dale, ta koke a pasa eh. Dale, ora cu nan a dale, e gaya tende nan a dale, e gaya sali bay. Bay busca e biyechi. Kila haci? El a cumpra e biyechi, of no, e tin e biyechi, el a bisa e e señora latino pafó di cas e tabata huur un flat p'e. Anto su casá cu su yunan mete einan. E di cu ne, Bo mester sa, mami a ta e biyechi ki tene por e gana pa nos. Bo ta kere ora el a sali bai? Yega kas di hende muhé bashí bashí. El a dirti. El a hala kita. Dus si mi komprondé eigenlijk bon emansipashon a pone ègt un situashon hopi serio aki na Boneiru. Korekto. Anto si mi ta komprondé bon anto vòlg bon mi por komprondé ku Nan ta tin un vision. Sí. Nan a bin cu un meta. Sí, un meta. E españolnan di e temponan aya. Corecto. Anto di nan a bini, anto nan ta trata hende homber. Sublime. Sublime, cariñoso. Anto pa asina nan por keda cu tur locual cu nan Corecto. eigenlijk pertenece na un famia. Anto di e manera ta keda sin sen. Sin sen. Anto su famia ta keda sin nada. Sin nada. Anto e nan por, ya, nos no sa, mi por bay hinka, pero mi ta kere ku si bo no bin sen anto bo a traha henter luna. Si. Soda ku tur eseinan, anto nos di nada pa kome henter luna. Pa e famia. Pa e famia, òf pa nan tur huntu, anto ei nan a bin hopi, ya, frikshon. Mi No, ta ta un punto kere. hopi importante tòg, pasobra mi ta kòrda mi ta chikitu, dus mi ta purba trace back, ya, di mi mi ta chikitu, pero mi ta Awo kòrda ku mi ke ta hende. bisa bo, bo ta bo ta trace back. Sí, pasobra mi ta kòrda ku hendenan latino semper ta tin un manera hopi amabel. Sí. Pero seka muhé i hòmber. Sí. Dus mi sa ku hende hòmbernan latino si no, pasobra mi ke sa nan si a gewoon. Juist, e ta pasobra den mas e muhénan ku ta bin ki nan nan. Sí, Bo ta komprendé? Sí. I i i E e wa shownan goso rabia ku mi ya despensa wa pero ta realidat. Meneer Rey, no. Wak meneer Rey, abo a kontando bo eksperensia, lokual ku bo a pasa den dje, anto no tin nada bon òf malu den dje. Esaki ta un eksperensia. Dus mester bisa sorry kada bes. Si, si, si. No, wak, Mi sa ta por mi ta e manera. konfronte, por ta e hopi konfrontá, ami no sa, un beki nos a habri e telefòn pa nos por tende, pero. E, bo sa, dus mi mama, mi ta bin bek riba ku e damas club, mi mama, na dado momento el a kuminsá bai den e dirishon. Anto mi tata ta bis'é, ok, e muchanan aki, ki ta pasa ku nan? E muchanan aki, kiko kiko? Mi, e ora mi mama a pensa bèrdat, mi, Mi ta ami ke e homber ki a traha e yunan aki, kendi ta nos mester si ta nos mester bai hasi kos pa nan. Tin un hende na liña. Si. Keda want'é. Si, bisa, bisa e oyente. Oyentes, bon tardi. Te den aire. Bon tardi. Bon tardi. Escuchando e programa no, Rey ta bisa di emancipacion For di aña sesenta nai mi ta kere ku sesenta setenta nai. Sí. Pero si bo si bo mira den e tempu djawor aki e kos ei tin un efekto. Pasobra si bo mira kon e hubentut di awendia a wòrdu eduká i kiko nan ta hasi, ki direkshon nan ta bai dor ku e mama ku e tata tin ku traha anto nan no tin grip fásil Òf bista fásil riba e yunan ora ku nan ta nan so. Anto e kos ei, si nos realisá awor aki lokual ku boso ta bisa ei, e tin un efekto negatif. riba e hóbennan djawendia lokual ku ta pasa wat betreft mayornan. Ya? Sí. Anto mi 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 ta kere ku ya e hende muhé a emansipá e por trae pues tur e kosnan ei pero mi ta kere mester tin sierto tempunan sí ku e muhé pasobra hopi bia nan ta bisa den Bijbel nan ta bisa e hòmber ta kabes di kas e hòmber tin ku zòrg pa kas anto tin bia ku nan ku e muhé nan ke manda e muhé ke bira e hòmber anto e kosnan tin efekto riba nos hubentutnan edukashon di nos hubentutnan awendia na kas anto na skol e ta bai reflehá di e edukashon ku bo ta haña na kas i riba kaya tambe. Bon, danki. Sí. Danki, Danki, meneer. Benchi. Sí, danki. Danki, danki. Bon, bon contribucion. Oké. Um, e ta bisa algo, mi ke kople mesora un ehempel na Merca. Oké. Mer, bo por bisa no tin mes tema, pero ta un, un, un pensamento. Un is- ilustracion. Sí. Merca tin un ley cu ta bisa, no, cu esun cu ta gana mas tantu, Esei ta keda traha, anto esun ku ta gana ménos ta dediká tempu na e muchanan. Dus einanan bo ta mira un emansipatsi finansiero, un emansipatsi ku nan ta bisa muhé o hòmber. Pasobra si e muhé laga nos bisa tin havo, vwo òf e ta gana mas tantu sèn ku e hòmber, Te ta sigui traha e homber ta bira e e cabes di cas pero andersom tambe si e homber ta gana mas tanto e ora e muher ta bira esun cu ta cria etc. Mi tin un pregunta. Esey esey mi ta kere mi ta pensa den direccion na e lo ta hopi bon. Despues bo ta bin. Bon. Bon tardi oyente. Bon ta, bon tardi. Bon tardi. Mucha di Dominguito, antes, mucha Dominguito, amigo de mi ata. Bo sa Remy, mane punta nan ke e kunai pero den redu, asina TBC nan ta bon den dje. Anto un kos, un kos tambe ku mi ke trese di di dilanti, tin hopi tata nan ta Bati nan mama tin nan i nan i nan yu. Ora yunan aki nan ta mira ku asina ki nan tin ku lanta, nan tin ku hasi manera ku nan tata a ha a hasi. Nan ta bisa ku ku mundu a kambia, mundu no kambia no. Bo tin rason. Ta hende ta hende ta e pon e pon e pompadó. Otro yega burachi Saca tu co benta afo a sui chokete cu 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 no e casa. Anto e mucha ki ta lanta cu un troma den nan cabes, ora cu nan bay caya, nan ke sa cu ta homber nan ta. Te cosa ki ta pasando awoki. Pasa un feliz, un feliz ata ata. Danki pa e aporte. Si, reconoce, reconocidamente locual cu meneer a bisando, paso locual cu bo mira si bo ta ilustra pafo, Anto bo kere ku bo yega bati tur hende. Dus e ta algo, si, traumatis. Anto mester pone hopi enfoke riba dje. Mi ta ke puntra awor pasobra meneer Rey a, meneer danki, danki pa bosnan input. Mi a tende awor homber kabes di kas of muher kabes di kas. Mi a tende esei. Pero Tin e balanse tambe? Sí. Rey ta kere, meneer Rey ta kere den balanse Sí, in plaats di sí. nos bisa ken ta kabes, kua ta kabes. Sí, sí. Pa ami e balansa mester t'ei. Ok. E balansa mester t'ei. Si e balansa no t'ei, e ora ei e kos ta sali for man. Ta einan bo ta haña reakshon manera Win, Win Gago, bon tardi, komo a bai? Ta mi bròder esei. Ta bisa. Anto. Pasobra pa ne wak den mi, ami ta, mi por papia di mi. Ok. Mi por papia di tur of di mi mama ku mi tata lokual ku mi a mira. Bo ta haña ku hendenan aki, mi ta duna bo un ehèmpel kon ora mi ta chikitu mi ta bai pidi mi mama pa mi bai piska huntu ku mi tionan. Kanti laman nan ta tin masha miedu mes pa mi bai. Ok. Ora ku mi bai pidi mi mama. Wara nos asina. Oyente, bon tardi. Bon tardi. Bon tardi. Hey, bon tardi, juffrouw. Sí, meneer, bon tardi. Tende hoy mi ta scucha ley ta bisa tocante di e españolnan cu a bini. Anto, na mi opinion, Ku hendenan ku nan a bin nan buelta ku nan a bin kuné, nan tambe tin ku biba. Sí, korekto. Anto nan tin ku kria un sistema ku nan por biba. Awor ta keda na e hòmber ku ta kai den trampa. Juist. Si bo ta un hende ku karakter, bo no ta kai den trampa. Manera bisa. Sí. Anto e hendenan ei Nan ta biba un pais grandi ka desaroyá kaba. Nan tin tur sort di buelta pa pa pone e hende hòmber kai den trampa. So p'esei ta nan tarea. Awo ta keda na nos bonorianonan ka kai den e tarea. Esei so mi kier a bisa. Awel bon danki. Mi ke mi ke sluit aan esaki sigur paso mi ta haña ku bèrdat. Bo por kai fásil den dje, pero dor ku nos hende hòmbernan mi ta bai un poko mas profundo den tempunan di ántes. Ya, e komo nan tabata e katibu, despues nan a keda ku semper nan tin òrdunan pa hasi na kas. Anto mi a bin realisá ku Desishonnan ku nan tuma, nan no ta para tras dje. Ta un manera e manera bisa ku ta na nan mes a disidí ku mi ta bai in òf mi ta keda out. Mi ta kere ta hende nobo, nan ke mei di, oh, un muhé ta bin kologá riba mi. Anto ya, ya, met andere woorden, ke mei di si nos papia manera manera ei ta splika, anto e persona ta bin trata ku amor. Anto por ta semper den bida tin tenshon, rabiamentu na kas, nos no sa ki tipo di situashon tin. Awor bo ta un hende nobo. Carni fresco, anto ya, bo ta bin haci lif lif lif, anto ya, eri e hombernan ta cay facil. Dus manera meneer di si bo ta un homber echt balente cu bo sa cu hey, ta con esaki ta bin yama mi amor, cariño, papi, bisa mi ay la comida, tur cos drecha tur cos, un voorbeeld mi ta duna, anto si, pasobra por ta tin nan cu no ta riba e situacion ey, pasobra bo cu nos ta papiando over di eigenlijk In het algemeen, In pero het algemeen. Sí, ke men di, pero por ta tin hende ku no ta asina, nan sí ta kasá, nan sí tin No, rèspèt. natural. Tin tin e e forma ei tambe natural. Sí, Ma- dus ma- ma- meneer ta ke agredí algu Sí, ne sí. lokual ke manera. Wak, e kos ke e meneer ta bisa, shen shen e ta tene rason pasobra nos ta papiando di e grupo ku a kai. E grupo ku no a kai t'ei, esei tambe t'ei. Bo ta komprendé? Manera ami ora mi ta duna lès, mi ta mira e muchanan dor di eksperensia ta manera un don ku mi tin. Mi ta mira e mucha, mi ta mira e hende, mi sa mas òf ménos kaba kon e ta eduká. Ah, ok. Bo ta Sí. komprendé? E koe ta un don, un don ku mi Sí, tin ami òf ta tambe tin, un don e ta. eksperensia ku mi haña di mi, di mi grandinan. Sí. Ya, òf ta un eksperensia di Dios, un don di Dios. Mi tini e. Mi ta bisa hopi Ami tambe bia tin. Bon di rishon tardi, duende. meneer ta den sintonia òf Bon tardi, mevrouw? ta, ta, ta mi mes. Ah, ok. Meskos tambe, meskos tambe ku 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 nan a saka un kantika hanchi, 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 hanchi Ambuana no. Hanchi Tino Ambuana. Ta kiko nan ke mèn ku esei? Pasobra mi a kòrda kon nan kue e hòmber ki sera e hòmber ki por i por nada. Pachi Place, awor ke el a kambia nòmber. Nan ta kanta hanchi Ambuana. Pero pa mi, nan mester a kant'é manera ku e e ko ta. Hanchi di bai pasa du, pasa dushi, pasa lèker. Paso semper nos hendenan, nan ta kai, nan ta kai atras, anto koló blankunan si ta su, ta su, ta su. Hanchi pachi nan mester a pa, mi ta kora su su nòmber oki. Ah, ok. Hanchi di ban pasa alegre. Nan mester a kant'é, hanchi ban pasa alegre. Toro. Danki. Danki, Aha, danki. Sí. Sí, paso, ya, bo voy pensé hopi banda, so si Sí. tiende ku ta single. Tin Ah, mas en lia. bon tardi. Kos Sí. ta hot ai di. Sí. Sí. Oh, bise. Bon tardi, ta den Bo ta- den aire. Feliz tardi con ta bay invitado y tambe moderadora un feliz tardi yen di bendicion. Danki, feliz tardi. Den bida Den bida nos tur ta un pecador. Amen, Correcto. amen. Den bida tur hende ta debil, no ta tur hende ta mesun fuerte pa nan cay den trampa. Amen. Si e ta un hende muhe, e por ta un hende homber tambe, e ta visa versa. Loke ta pasa ta caracter di cada un di nosnan cu ta sa di soporta tentacionnan cu ta bin den nos direccion. Pero e kosnan ei ta pasando no ta djawor i ainda nan ta pasando. Hopi hende ku tin famia lo lo en bes di nan wak pa nan famia, wak pa nan hogar, ora bo ta gusta bai kaya, esunnan ku ta gusta bai kaya ta kai den trampa sin ku nan ta spera. Nan ta kere hopi biaha tin hende ta usa machismo kontra hende muhé, pero e kosnan aki despues tempu e ta kai pa nan tambe sin ku nan ta spera. Tin hende ta kasa ku muhé, señora, nan ta laga yiu kuatro, sinku yiu atras, tin biaha tres yiu, asta un yiu, i nan ta lubidá ku ta nan a trese e yiu ei na mundu. Si bo ta biba na grandi, Bo tin ku biba na grandi ku bo famia en general. Un señora tin derecho di bisa bo algu, bo tin ku sinta tend'é, sinta papia kuné i e komprendemiento mester bin di ámbos banda. Un mama ta papia ku un yu pasobra e ke wak e yu den bon kaminda i ora un mama no ta papia ku su yu, e yu ta bai mal kaminda. Pió si e no tin su tata pa gui'é, pa mustr'é e kaminda ku e tin ku kana p'e yega unda ku e mester yega. Pero e kosnan aki ta hopi bon pa trese nan padilanti i bèrdat, manera mi ta tende Fenix ta bisa, ora ku un hende ta papia bèrdat, Nan no ta haya stul pa sinta riba dje. I hopi biaha e bèrdat ei ta pa guia bo. Awor un hende ku no ta papia bèrdat, bèrdat tur ora ta bisa bo un kos ku no ta korekto, en por yuda un hende yega kaminda nan tin ku yega si nan ke bai den shelu òf manera nan ta bisa hopi biaha tin purgatorio, tin fièrnu ku eseinan mi no ta kere pero Tur di nos ta bai e mesun kaminda. Pero ta ora bo yega na e kaminda ku bo a yega ku bo nan tin ku Papa Dios tin ku habri porta pa bo, e ta mustra dede riba bo, e lugá aki no ta bon pa bo pasobra bo no biba manera hende na mundu. Bo a kometé hopi eror, bo a gaña hopi, bo a daña bida di hopi hende. Einan nan ta bai tende e bèrdat di bèrdat. Ku nan no kier a tende aki bou nan. I e kosnan aki tur parti di mundo nan ta pasa. Ora bo ta bira un machismo, ta meskos ku e presidente ku a keda luga di Maduro awor aki. E ta gi gaba Maduro, e ta karga Maduro den teblachi, pero wak den trampa ku e ta bai kai na man di Trump den momentonan aki, sin ta spera. Danki pa e spasio. Danki Un pa feliz e atardi. input. Señora Moderadora sigui ke programanan aki pasobra nan ta hopi bon, nan ta guia. Saludo. Danki, saludo, bendicion. Si, mi ta ke Aruba. Ah, ok, danki. Si, mi ta kòrda la yama e promé seshon kaba. No, wak, mi ta ke bisa anto einan ta e parti ku nos tin ku yega. Mi ta sluit mi mes aan na e meneer. Dor ku nos no a haña tempu pa traha riba nos mes. Anto tur hende, tur kos, tur kos a kumsa na chikitu. Anto awor ki tur hende bira grandi, anto lokual ku bo a haña. Awor ken, ken tin ku traha? Bon tardi, meneer of mevrouw ta den aire. Bon tardi, juffrouw. Bon tardi. I tambe bon tardi, Rey. Bo sa mi ta contento ambo. Paso toch awe numa mi ta mira ku tin nos hendenan ku por representá nos den mi ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta bai dilanti. Hopi bon. Korekto? Hopi bon. Pero tin mas di Korekto. binti piku aña ku mi tin deseo di tende mi hendenan sali i si ku tin un hende por yama por papia malu di rey of di señora yama bisa no Sí, laga no yama. papia tras di su lomba no papia pa sali papia awor aki no papia tras di su lomba pasobra aki na Boneiru no Tin masha hopi kosnan tristu ta pasa. Anto nan ta bisa, Hendenan grandi tin ora ku e bèrdat bin dilanti, nan tin ku dobla. Anto nan sa kon pa nan sali representá na akto malunan ku nan a kometé. Anto e pueblo aki, mi ta gaña. E no sa di hopi kos. Tin hopi kos ku ta pasa kinan ku e pueblo no sa ku nan ta us'el. Anto us'el e mal usá. Masha danki, mi ta spera ku bosnan lo sigui ora nochi no tai, ku boso por tuma e bastituta i sigui ki programa aki. Sí, den nomber di Pa Dios. mustra nochi ku nos tambe por. Masha danki. Danki, felis atardi. Sí, no, el a echt touch me, ya. Wak, nos yu no ta perfect, dus nos tur a pasa den algu, pero nos tambe ke sali pa nos ta plener, pa nos por yuda nos pueblo, pa huntu nos pueblo yuda nos, ta asina ki nos tin ku karga sigui bai huntu. Nos mester kumsa un kaminda, anto ta den e rais, anto e rais ta hasi doló, ke men lo ta bai tin rabiamentu, lo ta bai bisa, ah no, e persona ei, pasobra eseinan mi ta tendiendo hopi, mi a ripará na e yamadanan, pero e ta algu ku ta. ku ta hoor den e bida asina no ke mende ta algo ku ta normal e no ta algo malo ku tur hende a rabia of tin kosnan ku a pasa ta ta sintimentunan ta e persona su sintimentu por ta ku nan no ta klopt pero ta un sintimentu ku tur hende por tin dus anto mi ke bisa ku tur hende ta welcome pa por expresa nan mes esei ta hopi importante sigur sigur si mi ke bai bek un rato seka manera rey ah no si. Sí, no, mi, so mi ta ke bai puntra so pa konta woi na e waf kaminda ku basnan bai piska, tabata un pregunta, plus over di mama ku tata, tabata di dos. Sí, sí, ah, sí. Sí, na Ora ku, waf. ora ku mi pidi mi mama, mama, mai, mai mi ta yam'é, mai, mi por bai piska ku mi tionan? Wante un ratu. Bon tardi, oyente ta den sintonia. Ta, ta, ta mi mes. Mi tin basta casi tres aña sin bin e emisora aki. Door cu tin hopi hende ta reclama mi, bo ta cansa, bo ta meko, bo a bira meko ibi, ta bisa ma ma wan, ma wanta, pero nan cu ta reclama bo, nan mes no ta bay. Bo sa kico tambe ta pasa mi ru, ru, ruman y tu ei? Mi ta mira kon tata ku yu Karabineros lo sta aki. Nan ta sinta talan cheiba huntu, nan ta bebe huntu, nan ta hala nan blanku huntu. Anto e kosnan aki ta un ber bergwensa. Dios na mi bida i salu. Otro luna dia dies mi ta bai seis sinku. Ami nunka mi sa kon un cheiba ta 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 ta. smak. Pasa felis atardi todo. Danki. Si mi ta kere reacciona di bia riba locual ke meneer a bisa, esaki ta e parti di emocion. Ta p'esei nos ta ei pa nos por yuda otro, anto haci otro consciente. Ki ta pasa tata cu yu cu ta haciendo esei tin hopi nificacion su tras. Mi no sa ta ken cua situacion, pero mi por splica of informa si cu esaki tin di haber Ku situashonnan na kas no tabata bon, anto tin un oyente mas. Bon tardi. Bon tardi. Eber Zaragoza. Hey, Bon kon tardi. bai Eber? Kon bai meneer? Bon tardi. Bon rey. Bon tardi. Tende, a skucha, mi por a skucha e programa kompleto, pero loke si ku mi a ripará ku ta bai over di hubentut, ku muchanan, ku kosnan aki, ami por bisa esaki, pasobra loke ku mi a tende, menti mama ta traha, tata ta traha, Pero e kosnan ei niun no ta un motibu pa e muchanan lanta malkriá, pasobra ku ami tambe a lanta na mucha ku mama ku tata ta traha, pero ta e órden, e regla ku nan ta pone pa mi, ku si nan bisa mi ku mi no ta krusa ni kaya bai pa boi kaminda ora ku mi sali skol, esei ta nifiká ku mi no por krusa kaya, paso si mi krusa. Atardi bisiñanan bisa ku nan mira mi krusa kaya ta hopi soto mi daña, anto ta asina e man lanta, anto ta asina e hopi muchanan di antes a lanta, ke men di e kos e no tin kuenti paso nan ta traha un ta traha otro, e kos e ta bai hon si bo duna bon edukashon anto e muchanan ta lanta nan sa kiko ta regla. Mira ki un otro kos mas, awor aki e muchanan ami tin manera un sinku seis aña ku mi no ta bai den playa paso ami no tin gana di dole kabes ke muchanan tur ku ta kana arma. Awor no bisa mi ta e muchanan ya drenta boto bai bai buska ñun arma ta hende grandi ta trese arma bende nan of duna nan duna nan droga bai bende anto duna nan arma pa nan defende nan mes ta e konai ta tumando lugar riba e lugarnan aki anto awor aki ami ta bisa di mi kurason ta duel mi pero ta dificil pa bai cambia e sistema awor ki ta asina e caba nos tin ku siña biba kune pero mi ta spera ku e muchanan mes ku ta den problemanan awor aki si. Bai cuida nan yunan cu ta chikito den un otro manera pa nos bin den. Aki un par di tempu ku tin un otro un forma den e isla aki, pero por lo pronto nos tin ku chup'é lembe manera nan ta bisa. Nos un felis atardi. Danki igualmente. Pero ta e pida e pero ta e pida ki mi ta keme pasobra e manera prome a bisa hoy over di e tata ke yu ku ta huma chaiba huntu anto e manera ki ta bisando e ta spera ke yu bai kuida su yu mas chikitu babynan ku ta bin bon pero ki ta pasa ta un cyclus e ta e ta un cyclus anto tanten ke personanan aki nan mes no bai traha riba nan mes of laga nos bisa nan no bai nan no sa por ta kiko ta sociaal werker dus maatschappelijk werker nan no sa anki ta un psicoloog ki ta un psichiater si nan no sa tur esekinan ku tin POH post ku nan por bai tuma yudansa bai na nan dokter di kas anto. Kumsa traha riba nan mes pasobra bo tin kumsa rekonosé bo mes. Pero dor ku nan no hay e elementonan aki anto esaki ta bira hopi mas difísil anto pa usa algu pa vris nan mes. Oyente bon tardi. Tende señora Irene, mi keda pidi wino pa splika bon si no, no papia tira palabra, e kos aki tambe ta un sistema ku wende ta tira palabra aki ta ta kua de tatanan por ta huma ta bebe, ta huma kos blanco, e tin ku bisa ta kenan ta no, ser un homber den bo sapato bisa no, esei ta mion, si bo bisa, bo por ben tira nomber Ibi, Ibi tin masha hopi Ibi na Boneiru, mi ta mi ke pa win yama bisa, masha danki. Doei, dag, si. Si, wak, nos ke ban, si, mi ke bisa si, biba den union tin su respet. Tur hende ku ke bini ta welkom pa nos por sinta, pa nos por dialoga huntu, pero lokual ku nos no ta ban hasi ta ban si ke men di personalmente. Bo ta konta bo eksperensia ku abo a pasa den dje, anto e ta keda teinan. Anto si un, ya, pasobra mi sa e manera bisa un nòmber, es un win? El a bisa un nomber? Sí, el a bisa. El a bisa, pero... Ta p'esei. Sí, ami no a... Laga, laga, no, no, mi no laga a, bai, mi laga no a esei pone tin ku pasa. Sí, mi no a pone No. énfasis riba yu nomber, so mi no konosé e nombernan Sí, bisando ku sí, sí, kara. ok. Ah, pero ya, esei mi ta ke bisa hoy, sí. Anto mi ta ke bai bèk over di e e humamentu di Chaiba ku e ku tata ku yu. Ah, dor ku e e sikles ku nan ta den dje, esaki ta e normal. Anto esaki ta un algu pa nan por sobribibí di dje. Paso tur dia Por bo no sa kiko situacion tin, por ta tiende no tin cuminda den cas of tin gastonan halto. Esey tambe ta algo cu mi ta ke para riba dje. Nos ta cuminsa bay un tiki mas cu speed dor cu falta shete minuut so. Pero mi ta bisa tambe e parti di un un hende so tra, dus of mayor, un mayor. Anto mi ta bisa van e con a bira asina caro. Bida bira asina caro awo ki mes cu coriente bolbe subi 30 por ciento. Ke men cu nos bay mira tur e parti ney, si nan mes no traha cada persona, anto con e cent ta bin. Dus e parti cu un di e meneernan a splica cu ta bay echt p'e educacion, kico bo mes duna na cas, ta algo cu ta bay yuda hopi. Pasobra bo bay traha echt reglanan, anto bo bay traha afspraaknan. Sitanan ku otro, ku komo mayor bo ta bai ègt bai konosé otro mas mihó, bo ta bisa mi yu ocho or bo ta lanta òf ya shete or seis or, bo ta prepará bo kosnan tur dia anochi ya mainta bo por sigui bai bo skol, e tata ta kuma pan atardi, kimen bo ta repartí e tareanan di kas huntu, anto asina e ta skapá bo, dus si bo ta si bo ta sinti un pressure riba mama so òf tata so. Dus esei mi ta ke papia over de parti di debe. Mi ke bai tòg riba e waf di piska. Sí, sí. E parti kon e komunikashon mester ta entre mayor òf grandinan. Esei ta yabi. Bo ta haña mi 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 e ora ku mi pidi mi mama pasobra mi ta kere mi mama ta bisa mi sí mi ta sali na kareda mi ta bai. Pero mi mama ta bisa bo a pidi bo tata kaba? E pregunta e ta haciendo, pa pidi bo tata caba? Mi ta bisa no, e ta bisa bai pidi bo tata. Pasobra mi no por bisa si, mi por gaña, pasobra cu bo gaña bo ta den. Bo comprende? Awor mi a tende sota cay bo ta, ta bisa tin sota tin golpia, yunga nan golpia mi, nan asuta mi. Anyhow, bo ta bai pidi bo tata, bo tata ta bisa bo, pa pidi bo mama caba, bo ta bisa si, e ta bisa kin la bisa? Grandi e ora bo ta bisa berdad cu el a bin pidi tata anto e ora eynan e debiliracion a cuminsa si cu bo por bay corda tal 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 anto hunto nan dicidi cu mi por bay. Anto ey tin balans. Si E balans. Dus e coy ta algo masha masha esencial mes. Awor nos ta papia Heidi ene nan ta bel nan ta duna un proble nan ta nan ta buta e problema riba mesa anto. Mi ta haña masha bon me ku bo ta tuma e inisiativa pasobra nos, mi ta kere ku nos por splika e parti, laga nos bisa bon, kon por, pasobra nos no, ami por bisa ku mi no a kai den e problemanan ku nan ta, ku nan ta bisa ei. Awor mi por konta kon ami òf ku mi mayornan a biba pa no kai den e problemanan ei. Bo ta komprendé? Ta p'esei e kos ei ta hopi, hopi bia. Anto hende no ta tende bo pasobra nan ta bisa, ya, koe loko bo ta papia. Pero m'a biba bon. M'a biba, bo sa kon, ku sinti semper pa yuda otro. Bin bèk riba unda e oyentenan ta papia kuenta di e muchanan. Bo sa, fe ora mi a siña psikologia. Fe ora nos haña riba ley raro opleiding ku maya psikologia so mi tambe ta kòrda bo mi a lanta den e machismo si den kòrtiku den machismo ke kon ai ora mi a siña psikologia nunka mi a kulpa e mucha semper mi a kulpa ya kulpa o a duna e mayornan ku ta nan no ta tin responsabilidat pa por a guia Pero e awor ki muchanan. nos, anto esaki ta un punto hopi importante ku manera yega riba dje, paso e mayor tambe no tin, No. e e e tampoko no a E haña no lo, tin. juist, anto ki ta pasa, nan ta bai manifestá e mucha chikitu ku ta den nan ku nunka a haña tempu pa ekspresá su mes, desaroyá su mes, ta algu hopi inkonsiente. Sí, sí. Anto eri ya e tampoko no por bai duna su yu No. lokual ku e no a haña. Korekto. Anto einan ku nos kumsa mira, pasobra e ta un spil, e ta algu hopi Sí. konfrontabel, e ta konfrontante, pero pa bo e konfrontá bo mes, ken ami ta, kon ami a hasi mi kosnan, pero sin bai wak tene kuenta ku pafó, pero ègt na bo mes, kiko mi a hasi, manera ami si, mi a pasa den hopi foutnan pa mi por a siña, mi a kai den hopi kaida, ke men di ami bida si ègt no tabata perfekto, anto dor di e kaidanan, anto dor ku mi a siña, anto dor ku mi sa, Anto dor ku mi a siña pordoná, laga bai, biba den pas, anto einan mi a sigui build up, anto ku mi a yega te kinan. Anto te ainda tin kosnan ku mi no ta hasiendo perfekto, kasonan kon mi ta hasiel, pero mi a siña si bo tin ku siña laga bai, pordoná, anto duna un chèns. Pero esaki ta bai algu leu, anto si mi bai wak mi periodo bek, mi bisa no, e ta algo ku ta bai kosta, pero mi ta kla pará pa nos por hasié stap pa stap. Un tip mi ta ke duna na tur e oyentenan, promé ku mi bisa manera for kosa, kòrda pa, si, no, pero kòrda enfoká riba bo halamentu di rosea, kon bo ta respirá. Pasobra tin hopi situashon ku por ta duna bo un tiki tenshon òf bo ta sinti emoshonnan ku bo no por kontrolá, laga e emoshonnan te einan, anto hala bo rosea aden. Seis minuut, bo tenel un rato aden, p'esei bo ta sblase boka. Dus halele dor di bo nanishi, seis minuut, kaba ten, sekonda mi kimen sorry, anto kaba tene den kuater sekonda, desei bo ta sake bek seis sekonda. Dus esei ta algu hopi importante pa bo relaha bo mes, anto pa bo bin bei bek, pa bo sinti bo trankil. Pasobra por ta tin nos ta papiando kosnan ku por ta ta touch hopi hende, Anto nos no ke pa e ta algo negativo. No, no. Ta algo ku ta hopi duru, Sí. pero bo ta bai trace back paso ya hopi hende ta haña hopi spijt, duele no, Sí, sí. duele kon kosnan a bai pero e ta oké, ta kosnan ku a pasa. Pero un ku mi ta ke bisa tambe tur dia bo tin un dia di nobo, ta tin un oyente tambe ku papia over di Dios, e creencia lokual ku meneer Finis tambe a splika over di religion. Un kos mi ke pa bo sa, kon ku bo situatie ta, ku ta debe bo tin, ku ta problema bo tin, mental, tur sorto di kos, sa ku semper bo por kumsa awe di nobo. Ke men nunka, nunka no ta lat pa kumsa di nobo. Meneer ta ke bisa algu mas? Si, un kos chikitu asina aki, di esun ku nan ta papia di droga ku alkohòl. Si, nos ta bin bek riba dje. 2012, ora ku mi a wòrdu kitá for e skol, pa mi eror mes, Sindicato, dos sindicato a acerca mi. Nan di cu mi, Rey, dos cos bo no mester haci pa kita e rabia, alcohol, droga. Abo ta tin dos hende. Esey ta algo bon. Dos hende a Dos sindicato. a acerca mi, dos sindicato. Abel, esaki Te nos tres sindicato. Nan a bisa mi, Rey. Dos kos bo no mester mishi kuné pa kita bo bo rabia, Pa kita bo distraí un bo ratu, sí, kita, pa sí. ta alkohòl ku droga. Awel ta esaki nos tur mester. Nos mester di hende ku para nos tras. Un ta importante kua edat nos tin, pero Sí. mester di un hende pa fluister den nos orea, Hey, pero nos tin nos Dios souiso tambe, sí, esei e number uno. Pero bo mester di bo hendenan asina pa nan tambe por karga bo, pasobra huntu so nos por logr'é. Danki oyentesnan, biba den union. Meneer Rey, danki. Nochi forsa, Boris danki, anto felis atardi pa tur hende, anto otro siman ku Dios ke. Bo. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti.